Ho apoiu husi Caltex, boksista Delio Mozinho sei desloka ba Kanadá, hodi tuir formasaun no preparasaun tékniku sira, molok kompete iha jogu iha nasaun refere. Sekretáriu Jerál Klube El Matador, Zizito da Silva, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Caltex El Matador, Bidau Lecidere, kinta-feira iha loron 20 fulan Marsu, tinan 2025. Zizito informa, Delio sei arranka ba Kanadá, hodi tuir treinamentu intensivu durante fulan tolu iha nasaun refere. Nune'e bele iha koñesimentu tékniku no skill, molok kompete iha jogu. Aleinde ne'e, Delio hanesan mós embaixadór Timor nian iha mundu boxing, ne'ebé promove Timor-Leste iha mundu, presiza prepara fini ne'ebé di'ak iha área boxing nian. Publikamente ona katak Delio sei arranka ba Kanadá, hodi tuir treinamentu iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ohin loron El Matador ho ninia sponsor Caltex halo hela konferénsia konjuntu ida ba públiku, atu nune'e ita-nia boksista Delio sábadu atu arranka ona ba Kanadá. Tanba ne'e maka obrigadu barak ba ita-boot sira-nia prezensa. Objetivu sentrál konferénsia imprensa ida-ne'e maka oinsá atu anunsia kona-ba viajen ita-nia atleta profisionál señór Delio ninian atu ba Kanadá hodi tuir treinamentu ka formasaun intensivu durante fulan tolu iha ne'ebá. Oinsá atu bele asesu ninia koñesimentu, kona-ba koñesimentu tékniku, skill ka koñesimentu sira-ne'e, oinsá nia bele prepara ninia an atu bele ba futuru ninia tanba El Matador, ita hotu hatene katak naran boot ona, ita-nia objetivu sentrál oinsá ita atu promove joven timoroan sira-ninia talentu husi rai-laran no mós oinsá ita bele loke tan ita-nia liran sira-ne'e ba internasionál. Tanba ne'e hanesan Klube El Matador sai hanesan mós embaixadór ida Timor nian ba mundu. Para oinsá internasionalmente bele koñese kona-ba Timor-Leste, no boksista timoroan sira ne'ebé kualifikadu iha ita-nia nasaun. Tanba ne'e ha'u habarak tempu, ha'u fó hela oportunidade. Enkuantu Diretór Ezekutivu Caltex Group, Jean Vizinha, orgullu tebes bele sai sponsor ba Klube El Matador, dezde tinan 2015 to'o ohin loron. No Klube El Matador hakarak apoiu nafatin Delio, hodi bele hetan ninia karreira boxing iha mundu internasionál. No Caltex prontu atu suporta Delio nia karreira iha mundu boxing, inklui boksista husi El Matador sira, tanba desportu ida-ne'e importante tebes ba dezenvolvimentu nasaun nian. Basically, Caltex Group, my wife and I, Sheila and I, are very proud sponsor of El Matador Boxing Club since 2019. So as the main sponsor, we felt it was our responsibility to assist Delio in pursuing his career internationally. And to do so, we organized a, as Senor was saying, we organized a training for 3 months in Montreal Boxing Club under the supervision of world famous boxing coach Stéphane Larouche. And we are take this opportunity to congratulate Delio on all the effort that he has put into his career. We're very proud of him, and Timor-Leste should be proud of him. And I take this opportunity to reaffirm that Caltex is committed to Delio's career and to El Matador Boxing Club. We believe that sport is very important to the development of a nation, and we certainly wish to continue to assist in that direction. So best of luck. Congratulations. Nune'e mós, boksista Delio Mozinho sente kontente tebes, tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e, hodi bá tuir formasaun iha nasaun Kanadá. No Delio prontu, no nia sei aproveita didi'ak oportunidade ida-ne'e, hodi aprende tékniku sira iha mundu boxing nian. Nune'e bele hadi'a ninia karreira nu'udar boksista, liuliu iha eventu internasionál sira. Primeiru, agradese ba Aman Maromak ne'ebé mak fó oportunidade di'ak tebes ba atu bá tuir treinamentu iha Kanadá. Primeiru agradese ba mana Sheila no mós ba maun, espesiál ba Caltex, no no ninia estrutura tomak. Ne'ebé mak suporta to'o uluk, ohin ante uluk zero to'o agora. Hahú El Matador hahú komesa harii, nia apoiu to'o agora. Ha'u sente kontente tebes ba oportunidade ne'e, espera katak ha'u iha ne'e atividade ne'ebé barak, ha'u treinu, ha'u bá eskola, ha'u servisu, ha'u sempre la'o bá la'o mai, maibé ha'u sei hetan juara. Satán, ha'u sei bá iha ne'ebá, ha'u-nia servisu mak ne'e, ha'u-nia eskola mak ne'e, waktu itu mak ne'e, ha'u sei hetan sai. Espera katak buat ne'ebé mak ha'u-nia mehi sei sai realidade. Sin, ida-ne'e kuandu fila mai ha'u prepara nafatin, i iha ne'ebá, karik iha bá ne'ebá, hanesan ambiente ne'ebé mak foun, treinamentu, treinadór mós foun, karik nia hetan ha'u, hetan oportunidade di'ak husi Kanadá, entaun ha'u bele joga husi ne'ebá, i liuliu karik bele iha merkadu ne'ebé mak boot, Kanadá ne'ebé nasaun ne'ebé mak boot, karik di'ak, fó konfiansa, fó konfiansa ba ha'u, ha'u bele joga husi ne'ebá. Se bele merkadu ne'e boot, di'ak liu ita kontinua merkadu ne'e boot, porque ita mak hetan merkadu. Tuir ba ha'u-nia suporta ho maun Sela ho maun John, ne'ebé mak suporta ha'u tuir sira-nia hakarak, sira hakarak ha'u mai joga iha Jakarta ka, ou joga iha Kanadá. Ha'u tuir sira-nia apoiu. Karik bele, ha'u bele tuir. Ha'u prontu atu bá kompete iha ne'ebé de'it. Ha'u hanesan manoa Timor. Sempre iha nasaun ne'ebé de'it, bá futu iha ne'ebé ha'u prontu bá futu. Ne'e hanesan foin primeira vez ha'u bá iha nasaun ne'ebé mak ki'ik, hanesan dalan ne'ebé mak ha'u bá loke iha Europa. Foin primeira vez ha'u bá loke dalan ba timoroan la'ós ba El Matador, nakloke ba timoroan hotu-hotu. Atu nune'e bele hetan oportunidade ida ne'ebé mak ita-nia estadu konfiansa ba sira, sira bele aumenta sira-nia abilidade atu nune'e bele hetan oportunidade atu bá tuir nasaun ne'ebé de'it. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.